Өфөлә боронғо кәсепте замансаға ҡолайлаштырып, беләҙек төшөлдерек һырғалар эшләүсе оҫтахана асылды. Әле оҫта Марат Шахаев күргәҙмә өсөн беләҙек эшләй. Биҙәүстәрҙең һәр береһе үҙенсәлекле ҡабатланмаҫ. Ҡупшылары заманса күлдәктәргә айырым биҙәк өҫтәйәсәк, тиҙәр оҫталар. Башҡорт халҡы көмөшкә өҫтөнлөк биргән, сөнки ул күҙ һаҡлай тигән һынамыш бар меш ҡара көстәрҙе ҡыуып ебәрүге һәләтле тигән ырымда болған, Шуғала ла оаханала нигеҙҙә көммештән биҙә үтәрешләйҙәр.